Къуръан дагахь Ӏамийнера ШафиӀичо, рахьимахуллахӀ. СубхьаналлахӀ, вай имамаша, вай тахана уьш буьйцучу хенахь, тахана церан асар хила езара вайна, хӀунда аьлча 7 шо бен доцуш, жима бер дара иза, тӀехь да а воцуш, Къуръан дагахь Ӏамийнера цо шен 7 шо хьалдузале хьалха. Дерриге а Къуръан ша деша ма-деззара дагахь Ӏамийнера ШафиӀичо, рахьимахуллахӀ. Оццул жима волуш шен 7 шо шен кхачале Къуръан дагахь а Ӏамийна, и Къуръан цо дагахь Ӏамийначул тӀаьхьа, цуьнан нанас и вигнера оцу Маккахь уггар воккхар волчу шайхана тӀе Ӏилма Ӏамо, жима бер долуш ШафиӀи, рахьимахуллахӀ. И мила вара аьлча, оцу Маккахь муфти волуш, воккха Ӏелам стаг хилла иза, Муслим бин Халид аз-Занжи аьлча вевзаш ву иза. И Муслим аз-Занжи олуш волу, Дала къинхетам бойла цунах, Маккахь муфти хилла ву иза, цуьнга дӀавелира цуьнан нанас ШафиӀи, рахьимахуллахӀ, цуьнга Ӏилма Ӏамадайта, оцу Занжигара пайда а эцийта цуьнгара, воккхачу Ӏеламчу нахах и хилла иза. ШафиӀичо ша дуьйцу, Дала къинхетам бойла цунах: «ثم انتقلت بعد ذلك من مكة», Маккара дӀавахара ша цул тӀаьхьа боху, оцу Занжичуьнца Ӏилма а Ӏамийна. Цул тӀаьхьа цхьана хан чохь ша вахара боху ШафиӀичо, «من مكة إلى قبيلة هذيل», ХӀузайл олуш долу тайпана юкъа вахара ша боху. И ХӀузайла, цаьргара Ӏаьрбойн мотт, говза Ӏаморхьама вахара ша. И ХӀузайл олуш долу тайпа Ӏаьрбошна юкъахь أفصح العرب بيانا ولغة وكلاما. Къамелехьара, говза къамел даргахьара, чӀогӀа чот хьикмат йолуш мотт бийцарехь а, уггар говза нах хилла и ХӀузайл олуш долу тайпа, царна юкъе мотт Ӏамабар Ӏалашонна санна, царна юкъе а вахана Ӏилма Ӏамийра ша боху, церан мотт Ӏамо ШафиӀичо, Дала къинхетам бойла цунах. Ша царна юкъахь Ӏачу хенахь, боху ШафиӀичо, оцу ХӀузайл тайпано цхьа хьарф ма ца алара, цхьа дош ма ца алара, ша цаьргара и Ӏама а деш, цуьнгахь бахьс еш, и тида а туьлча дӀаязданза, хӀунда аьлча муьлххачу агӀо цара и дош аьлча а, цуьнан маьӀна муха долу, хӀара хьарф хийцаделча, цуьнан маьӀна иштта муха долу бохуш, кӀорггера церан мотт Ӏамийра цо ша боху. Цул тӀаьхьа боху ШафиӀичо: «فرجعت بعد ذلك إلى مكة», юха цул тӀаьхьа Макке хьавеара ша боху царна юкъахь. ШиӀр Ӏаморхьама, адаб, кхидолу хӀума цара Маккахь Ӏаморхьама юха Макка хьавеара ша. Зубайринаш олуш долу тайпанах, من بني عمي боху цо шен девешин тайпанах, яъни Зубайри тӀаьхьенах йолчу тайпанах, царах цхьа стаг дуьхьал кхийтира шена, цо шега элира: «Валлахьи, ма хаза говза мотт бу хьан, ма хаза беркате Ӏилма ду хьан, хьайн говзаллица, хьайн маттаца фикъхӀ новкъа хир дацара хьуна, фикъхӀ ма чӀогӀа Ӏамо дезара хьан». Жима волу хан ю ШафиӀи. Цо элира ша боху: «Мила ву хьуна лууш верг тӀаккха, хьаьнца Ӏамо лууш вара ша?» Цо шега ишар дира боху: «Мадинатехь ву хьуна гӀараваьлла кху дуьнен чохь Малик бин Анас олуш, рахьимахуллахӀ, мазхӀаб долуш волу Малик ву иза. И Малик бин Анас волчу ваха везара хьо Мадинате». Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар Мадина ю иза, цуьнан шахьар. Цул тӀаьхьа ШафиӀичо боху, лераме бусулба нах, и ШафиӀи, и Ӏилма лахар тӀехь мел сутара вара шуна аьлча, и Ӏилма дезарна, и Ӏилма хууш стаг цхьанхьа пачхьалкхехь ву аьлча, цига дахьа дара иза. Амма тахана санна атта дацара цунна оцу пачхьалкхашка дӀаваха. Вираш тӀехь цкъацкъа, бӀаьрза тӀехь цкъацкъа, лаьмнаш тӀехула бовла безаш, лаьмнаш охьабийса безаш, хиш тӀехула мел хала хилла церан некъаш. ХӀеттехьа, ерриг хало, ерриг машаккъа шена хуьлушшехьа, цара ницкъ бора-кх и Делан Ӏилма лахар тӀехь, цхьа хьадис Ӏамийна, цхьана Ӏилмангахь ша са а ваьлла, оцу Ӏилманах кхиар дуьхьа, цара дуккха а гӀамаршкахула, аренашкахула ницкъ хуьлуш, дукха гена некъаш дора цара. ШафиӀис боху, Дала къинхетам бойла цунах, тӀаккха ша ойла хилира, шен чӀогӀа хилла йолу ойла, цу Мадинате ваха веза ша. Иштта ша вахара боху цо цу Мадинате. Цигахь шена, оцу Мадинате ша вахча шена вевзира боху цхьана стагехь Муваттаъ олуш, оцу Маликас яздина хьадисаш гулдина жайна ду. И Муваттаъ ду аьлла, и стаг волчу вахара ша. Оцу стагера юхалург даьккхира ша и Муваттаъ жайна боху. Оцу стага шен куьйга яздина вовшахтоьхна, оцу Муваттаъ цхьайтахь куьйгашца яздеш вовшахтухуш хилла жайнаш. Иштта оцу Маликас яздина долу Муваттаъ ду аьлла хезча, цуьнгара юхалург а даьккхина, и Муваттаъ Ӏамийра ша боху ШафиӀичо исс дийнахь. Исс дийнахь Муваттаъ жайна дагахь Ӏамийра ша боху. لا حول ولا قوة إلا بالله. Оццул Муваттаъ ша Ӏамийра боху исс дийнахь. Иза дийнахь Муватта Ӏамадалла эс долуш стаг хилчи, дуккха эс ду иза, память, дуккха хьекъал ду иза, Дала делла долуш долу нур ду иза цунна. АллахӀана лиъначунна Дала ло иза, къахьоьгуш хилчахьана. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма-аллара: «العلم بالتعلم», Ӏилма хуучунна дӀахаийта, Ӏамадарца ду шуна. Цул тӀаьхьа ШафиӀичо боху, Дала къинхетам бойла цунах, ша вахара оцу Мадинатехь, оцу Маликана тӀекхача иштта атта дацара боху цуьнца Ӏилма Ӏамо ваха хаьа цуьнан царна. Маликах дуккха а нах озалуш, мелла а къаьхкаш хиллера, яъни Ӏилманга, динехь къаьхкаш ца хиллера уьш, бохург хӀун ду вай, иза буьрса волу дера, и Ӏилмангахь чӀогӀа волу дера, цо хадам беш дош олу дера, милла а хецна тӀе а вахана, хӀинца санна, цхьа оьхьазлонаш ца хилла оцу нахана юкъахь, хӀунда аьлча оццул чӀогӀа дин лардеш хиларал совнаха, цара оцу динехь цхьа хьадис нахана дӀадоьшуш ма ца хилла, оцу хьадисца шаьш Ӏамал еш бай. Цундела аьчкахь киртигаш санна Ӏелам нах цундела болуш хилла царах. Иштта Ӏелам стаг волу дела, цунна тӀекхача, иштта тӀекхача аьтто шен ца баьлчи, ШафиӀис боху, ша цигахьа, оцу Мадинатехь тӀехӀоьттина волуш стаг, тӀехӀоттийна амираш хилла хӀора шахьар чохь. Цуьнгара кехат даьккхина цхьана шайх царна ша вахара боху цо Малик волчу. И Малик волчу ша вахчи, Малик хӀусамехь йолуш йолу лай араяьллера кхо неӀ тоьхча. Ара а яьлла, мила веза шу, Малик веза, Малик, цуьнан йиш яц тахана аравала, элира зудчо. Иштта кхузара амиро даийтина кехат ду аьлла цуьнга, кехат дӀаделира, тӀаккха аравелира Малик. ХӀун лаьа шуна? Иштта кехат ду хьоьгара хьадаийтина аьлчи, Малик и хьадаьстина кехат деша а деш, оьгӀазваханера Малик. ХӀинца ма хӀара Ӏилма кехаташ кхоьхьуьйтуш, паччахьаш тӀе нах оьгӀуьйтуш тӀедаьлла хӀара Ӏилма. ХӀара Ӏилма хецна дӀалуш ма дара Мухьаммада, Ӏалайхиссалату вассалам. ОьгӀазвахана хьаьжна, ша хьоьца Ӏилма Ӏамо веана, элира ШафиӀис, Дала къинхетам бойла цунах. Хьалха Муватта хаа дезар ду хьуна, кӀант, элира цо, Муватта ша дагахь Ӏамийна аьлла. Цунах тамаш бинера Малико. Муха Ӏамийна Муватта? Исс дийнахь дагахь Ӏамийна ша иза. Малик хьакхайкхира, и чу кхайкхина. Эццахь Маликас цуьнга элира, ШафиӀичо боху, Дала къинхетам бойла цунах: «يا فلان», аьлла, хьенех, аьлла, шега хьа а хьаьжна, Маликас элира боху: «إني أرى الله قد ألقى على قلبك نورا فلا تطفئه بظلمة المعصية». ХӀай кӀант, аьлла, шена го-кх АллахӀ Дала хьан даг тӀе нур тесна, хьан юьхь тӀехь лепаш нур го хьуна шена, элира оцу Маликас цуьнга. АллахӀана Ӏеса хиларца и нур дӀа ма дайалахь. Ай ШафиӀига бохуш ду цо иза, Мухьаммад бин Идрис вара, оцу ШафиӀичун Маликас боху, хьан юьхь тӀехь шена АллахӀ